Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 4, bersikulo 20 ken 23. Anakko, imdengam dagiti saok, denggem dagiti pammagbagak. Annadam ti panagpampanunotmo. Ti pampanunotem ti mangikeddeng iti panagbiagmo. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Dakayo kadi ti ina ni Bugoy, misis? Ay, saan, ma'am. Siak ti manangna. Ni Bugoy ti buridekmi. Saan ngamin a makaumay ni nanangmi ditoy eskuelaan. Ta adda sakitna, ma'am. Kasta kadi. Well, pinaayabankayo a guardian ni Bugoy, ta nabayagen a saan a sumsumrek iti klasena. Ania? Damagko a maibarbarkada. Sumursurot kadagiti agad-adik a lallaki dita ruar. Ammoyo kadi dayta? Ti ammomi ket inaldaw a sumsumrek iti eskuelaan, ma'am. Ta inaldaw met nga ik-ikkak iti allowance-na. Ken nakauniporme met no rummuar idiay balay. Bantayanyo ni Bugoy. Sayang ti masakbayanna no maibarkada laeng. Sapay nalaing met ngarud. Nalaing iti math, ken nalaing nga agdrawing. Kinapudnona, isu ti plano ti eskuelaan a mangibagi iti poster making contest. Ngem gapu iti kasta nga ar-aramidenna, mapilitankami a mangsukat kenkuana. Bay-anyo, ma'am. Ta bagbagaanmi. Dagiti batch-na, college-da itan. Ngem isu, high school pay laeng. Ay, nagulit-ulit iti high school. Nalaing ni Bugoy. Ngem sayang, maim-impluensiaan gapu iti madi nga aramid. Napan ni manangmo idiay eskuelaanyo ta impaayab ti teacheryo. Ania? Ania manen aya a kalokuan ti inaramidmo, anakko? Bugoy! Umayka man ditoy! Manang? Saysayangem ti panagrigrigatmi kenka! Lina, saanmo a dangran ta kabsatmo, a? Dika makibiang, nanang. Nasken nga ikkak iti pagnakmanna. Awananka iti bain! Annayko! Unayka metten, Lina. No saandaka nga inanawa dagiti kaarruba, saanmo pay a sardengan a tinungpatungpa ti kabsatmo. Kasano? Saan met gayam a sumsumrek iti klasena. Sumursurot kadagiti babarkadana. Ania? Sayang ti it-itedko a balonna iti inaldaw. Ay, napananna man ngaminen. Baybay-anyon ta pumanaw. Amangan no ania pay ti maaramidko kenkuana, nanang. Nasayaat met ta simrekkan ditoy klasetayo, Bugoy. Ma'am. Pinaayabak ni manangmo ta kinasaritak. Pasensiakayon, ma'am. Ania kadi ti mapaspasamak kenka? Aniat problemam, Bugoy? Awan, ma'am. No kasta, mapilpilitanka la a sumursurot kadagiti barkadam? No dadduma laeng met, ma'am. Ay na, Bugoy, saan a rumbeng nga isakripisiom ti panagadalmo. Adda oras ti barkada, ngem un-unaem koma pay nga asikasuen ti panagadalmo. Ammok dayta, ma'am. Naammoak nga ulilakayon iti ama, ket masakit met ti inayo. Ita, agproblema pay kenka. Ania laengen ti pagbanagan ti biagmo, Bugoy? Ammom, adda ti naraniag a masakbayan nga agur-uray kenka. Dimo sayangen dayta a gundaway para kenka, Bugoy. Welcome ka ditoy ayanmi. Idi pay la ngamin nga mawisenka. Agungetto manen ni manangko. Isu met la a nagadu ti karamut ken lemma ti rupam. Kagurguradakon idiay balaymi. Apay pay la ngamin nga agawidka? Ditoyka na. Napintas ditoy. Agja-jamming-tayo. Agiinumtayo. Birokennakto manen ni nanangko. Kunam ngarud a kanayondaka nga ungtan. Apay pay la nga agawidka? Saanka madanagan. Iyam-ammodakanto ken ni boss. Asino dayta, boss? Basta, addanto ibagana nga aramidem. Kasapulan laeng a sumurotka iti ibagana, ha? Kasano no saanak a sumurot? Imposible no saanka a sumurot. Ti panagtulnogmo, kasukatna ket kuarta. Naawatam? Lina, agriingka, anakko. Lina. Apay aya? Ay na, ala 1 iti parbangon. Ngem di pay simmangpet ni Bugoy. Ay na, nanang, sumangpetto lattan. Apay ngamin nga ur-urayenyo aya? Madanaganak, anakko. Menor de edad diay kabsatmo. Kasla dikay pay la naruam kenkuana. Namin-adun a nagtalaw ditoy balay. Agawidton inton mabisinan. Ay. Ala, maturogkayo ketdin, nanang. Saandak a disturbuan. Ta mapanak pay aglako idiay palengke inton bigat. Naimas ti makmakan ditoy, ania? Siguradoak a saanmo pay a naramramanan dagita a makmakan. Saan pay ngarud? Adda ice cream, cake. Amin dagitoy, ginatang ni boss para kadatayo. Kasta kadi? Kuartam. Ha? Sagsasangaribu dayta iyaw-awatmo kaniak? Wen. Saanka pay a nangrugi a nagtrabaho. Ngem ikkannakan ni boss iti kuartam. Bilangem mano-mano. One, two, three, four, five. Uy, Oh. 5,000 daytoy intedmo kaniak, a? Wen. Ken ad-adunto pay no agtulnogka iti ipaaramidnanto kenka. Ania ngay ti ipaaramidna kaniak? Excited kan sana. Ngem mabiiten. Iruammo ti bagim ditoy hideout tayo. Ken masapul a naalibtakka a mangliklik kadagiti pulis. Ay, saan-saan nga agawid ti kabsatmo, Lina. Sigun kadagiti nagdamdamaganmi, adda kano simmurotanna a barkadana, nanang. Mapantan i-report idiay police station. Sige, nanang. Ken dumagasta metten idiay radio station tapno maipa-public service ta. Ay na, napnapananna ngatan. Anian ti napasamak iti anakko? Siakon ti immay ditoy balayyo, nana, tapno damagek no ayan ni Bugoy. Saanen a nagaw-awid manipud idi inungtan ni manangna, ma'am. Ania? Napankami metten idiay police station ta in-report mi ti pannakapukawna. Nagtalaw ni Bugoy? Wen, ma'am. No kasta ngamin a maungtan, agtalaw. Ngem ita, saan metten a nagaw-awid. Ania? Ket napnapananna ngaruden ngay? Birbirokenmi ngarud, ma'am. Saan nga agsardeng dagiti annakko a mangbirbirok kenkuana. Natulnog kadi met laeng dayta a Bugoy? Wen, boss. Imbagak kenkuana a kasaritam. Imbagamon a mabayadan no agtulnog? Ammona daytan, boss. Sige. Pagsaganaem. Inton bigat, umayak idiay hideout. Madanaganak a talaga. Ita laeng a maam-ammok dayta a boss. Basta amin nga ibagana kenka, wen amin. Ania? Siakton ti makaammo kenka. Sige. Oh, isu siguro daytan. Nagpintas ti luganna. Isu nga agpayso. Kastakanto met no natulnogka. Ha? Nagporma a lalaki? Ala, umasidegtan. Kumustakan, Bugoy? Nasayaat met, boss. Agtugawka. Saanka nga agbuteng kaniak? Saanak met a mabuteng, boss. Rumbeng laeng. Ta daytoy nga ipaaramidko kenka, nasken a naturedka. Ania ti ipaaramidyo kaniak? Kas met laeng iti ipapaaramidko kadagiti dadduma. Ket masubokta itan no ania ti kabaelam. Agtulnogak iti aniaman nga ipaaramidmo kaniak, boss. Agtakawka, Bugoy. Dayta ti kayatko nga aramidem. Ania? Mangkitakayo iti negosio a mabalinyo a serken. Alaenyo amin a mabalinyo nga alaen. Ikkankayto iti dakkel a gatad. Agnernerbiosak. Kastaak met la idi first time ko. Ngem nasanayakon. Kasano no matiliwdata dagiti pulis? Isuroka iti aramidem. Ngem saankan nga agkedked. Nagkarikan ken ni boss. Dina kayat daydiay ti mapapaay. Ala, siak ti makaammo kenka. Saanka a madanagan. Nanang, nasken a manganka tapno agimbagka. Birokenyo koma ti kabsatyo, anakko. Nanang, saankami met nga agsarsardeng a mangbirbirok kenkuana. Diak saan makita pay ni Bugoy. Agpapigsaka a tapno makitam pay. Kasanoka a pumigsa no kasta met a saanka a mangan? Pampanunotek ngamin ti adim. Duan a tawen a saanko a nakitkita. Dayta ti mangidagel kenka, Nanang. Ti kanayon a panangpampanunotmo kenkuana. Ti anakko. Ar-aramidenmi met ti amin tapno mabirokan ni Bugoy. Sapay la koma ta makapagpanunot ket agawiden ditoy balay. Kasaritam ni Bugoy, bangko met ti sumaruno a serkanyo. Apay pay la nga ibagak kenkuana? Dakkelto manen ti bingayna. Gapu ta nalaing ken nalibtak nga aggungunay ni Bugoy. Ania? Pudno a sika ti immuna. Ngem nakitak a nasigsiglat ni Bugoy. Kasta met laeng, di agsinakamin. Kania-kaniakamin a. Sabagay, sabali met ti nakitak a potensialmo. No agsinakayo, kayat a sawen dayta a dakdakkel met ti mabingayko kadakayo. Ti kunam a. Gapu iti panangtagibassitmo kaniak, saanen a sika ti bossko. Ania? Saanak metten a mangted iti bingay kenka. Suminaakon! Agannadka. Adu dagiti gagayyemko a pannakabagi ti linteg. Patiliwka. Ania ti nagsaritaanyo ken ni boss? Suminaakon. Ania? Agkania-kaniatayon. Ket makaammoka metten iti biagmo. Ne, apay ngay a kasta? Kayatko a bukodko laeng ti kuarta a mabirokak. Kasta lat kasimplena. Diakon kayat nga ipalawag pay. Sige. No dayta ti desisionmo. Ngem daytoy ti ipalagipko kenka, a. Agannadka ken ni boss. Traidor daydiay. Nadamagko a pimmusayen ti inayo. Isu nga umayak makipagladingit. Agyamanak, ma'am. Mangisursurokayo kadi pay? Wen, ket ni Bugoy ngay, adda kadin damagyo kenkuana? Awan, ma'am. Sipud pimmanaw, saan a nagaw-awid. Agingga ita a pimmusay ni Nanang, saan a nagpakpakita. Ay, dayta ket ngamin ti nagidakesna ti panangbagbagayo kenkuana. Ay. Adda met kammalik gapu ta nadangrak idi, ma'am. Diak ngamin nateppelan ti nakaro a rurodko. Isu a naaramidko ti kasdiay. Ala, sapay koma, a, ta mapanunotna ti agawid. Class dismissed. Don't forget your assignment tomorrow, okay? Yes, ma'am. Okay. Ma'am. Ni, Bugoy. Mabalin kadi a makasaritakayo, ma'am? Oh, wen a, Bugoy. O sige. Agsaritata. Nabayagan a kayatka a makasarita. Ammom kadi a nabayag a sinapsapuldaka ti pamiliam? Ammok, ma'am. Ania ti napasamak kenka? Apay nga ita la a nagparangka? Nabannogakon nga aglemlemmeng, ma'am. Natiliwen dagiti kakaduak idi sinerrekda ti maysa a bangko. Uray ti bossmi, natiliw metten. Ket madaman ti imbestigasion kadakuada. Imbagadan ti naganko. a maysaak a kaduada. Ania? Maysaka kadagiti? Oh, Bugoy, apay a sinerrekmo ti kasta a klase ti trabaho? Naladaw kadin ti amin para kaniak, ma'am. Bugoy, apay ngamin a tinagidakesmo ti panangbagbaga kenka ni manangmo? Kayatda la a korektaren ti madi nga aramidmo. Ma'am. Daytoy ti laglagipem, Bugoy. Ti panangdisiplina nga agresulta iti nasayaat a galad, ket addaan iti reward. Ngem no agresulta iti dakes a galad, pannusa met ti katukadna, Bugoy. Ania ti rumbeng nga aramidek, ma'am? Diak kayat nga agnanayonak lattan nga aglemlemmeng. Pues, sumukoka, Bugoy, ket agbalbaliwka. Dayta ti kasayaatan nga aramidem. Kunana iti Proverbio 4, bersikulo 27, "Liklikam ti kinadakes ket magnaka iti nalinteg a dalan. Dika sumiasi iti tumutop a pagnaam." Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.